Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Kali ini kita akan mengadakan bukan uji nyali. Kali ini kita bersama Acit. Nama aslinya siapa, A? Muhammad Raisi Setiawan. Tinggal di mana, A? Di Bekasi. Siap untuk tantangan kali ini? Siap. Hadiahnya 10 juta kurang 20.000. Siap? Siap. Oke, sekarang kita bakal kasih helm kuat ya. Kuat. Nih lilin, nyalain dewek. Selamat ulang tahun. Ya, proses stres. Nggak momen sih. Lilin, jangan sampai jatuh, pegang dewek. Iya. Nah, bye bye, bakar ntar. Oke, mulai untuk waktu 12 jam. Huh? Bujuk kebanyakan. Iya, 2 jam maksudnya. Bruh. Namanya manusia. Oke, pemirsa. Kita mulai tantangan bukan uji nyali. Kat, gelap bener sih. Apa itu putih-putih? Bolam. Gua kira apaan? Astagfirullahaladzim, ada yang jualan sih. Kirain apaan? Curut. Tadi suara apa itu ya? Mana perut mulus banget lagi ini. Kayak bau apa ya? Kayak bau-bau bangke sih. Astagfirullahaladzim, nyerah. Kagak kuat, nyerah. Mengapa Anda nyerah? Mulus banget bang, saya pengen berak. Buset, bukan nggak penampakan. Bukan. Ya, lu sono biar kepet sono.